Reitór ICS Leão Borges hato'o ida-ne'e iha infomersiál GMN, hafoin organiza família boot husi Fundasaun Graças a Deus no estrutura ICS, realiza ezersísiu saudavel, isin forte, espíritu ne'ebé nabilan, iha Jardín Areia Branca Cristo Rei, sesta ne'e. Inisiativa husi instituisaun ninian hakarak promove atividade desportu ninian. Relasaun mós ho ami agora daudaun ne'e atu loke ami-nia departamentu ida bolu Departamentu Desportu i Fisiolojia. Ne'ebé mak iha relasaun ho atividade desportu ninian. Atu nune'e bele promove ita-nia atividade desportu ba ita-nia sosiedade tomak. Atividade ne'e, atividade barak iha, mas ohin ne'e hanesan espesiál ba iha atividade desportu ninian, atu promove ita-nia desportu iha ita-nia Timor laran tomak. Tanba liuhusi desportu, ema hotu-hotu bele moris saudavel. Liuliu katuas ferik sira ne'ebé mak saida karik agora daudaun ne'e iha ita haree Timor ne'e iha karreta motór barak, entaun ema barak mak ladún halo ezersísiu, loroloron bá mai ho karreta ho motór de'it, la hasai kosar. Entaun ida-ne'e hanesan ezemplu ida ba ita-nia komunidade, ba ita-nia sosiedade tomak. Oinsá mak atu bele fahe netik tempu uitoan ba loron ida halo netik ezersísiu ruma atu bele hasai kosar. Atu nune'e bele hosi kosar ne'ebé mak ita iha, bele mós sunu be restus hahán ne'ebé mak ita konsumu loroloron ne'e, karik balu labele, ita labele soe, maibé liuhusi be desportu ne'e ita-nia kosar sai, ne'e sunu be fo'er restu sira-ne'e, atu nune'e ita bele moris saudavel. José de Deus Alves nu'udar reprezentante husi Ministériu Saúde hatete, ema hotu presiza halo balansu ba hahán no jinástika, atu nune'e labele prejudika fali ba saúde. Parte ida, ne'e ita atu muda ita-nia estilu vida ne'ebé la saudavel ba saudavel. Segundu, ita prevensaun liuhusi ai-han sira ne'ebé ita han, atu nune'e bele fó saúde, ai-han sira ne'ebé ita-nia isin presiza mak ita han, atu nune'e bele fó nafatin nia benefísiu ba nutrisaun di'ak ba ita-nia isin. No i evita stress, ne'e importante tebes, atu nune'e ita labele afeta ba ita-nia saúde. Aleinde ne'e mós, Francisco da Silva Sarmento nu'udar reprezentante Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura hatete, atividade ida-ne'e importante tebes no orgullu ho inisiativa di'ak husi ICS, tanba konsidera jinástika ne'e foin primeira vez só úniku eskola ICS mak hala'o iha Timor-Leste. Jeralmente ita seidauk haree buat sira, atividade sira hanesan ne'e seidauk iha. Maibé ida-ne'e hanesan primeira vez ke Institutu Siénsia Saúde hala'o. Ne'e hanesan ezemplu boot ida ba instituisaun hotu-hotu, liuliu ba instituisaun ensinu superiór sira ne'ebé ke iha Timor laran. Tantu ba públiku no mós ba iha privada sira. Hafoin família boot Fundasaun Graças a Deus ICS remata jinástika, sira organiza malu hamoos kedas lixu iha arredores ne'ebé sira utiliza ona hanesan espasu públiku, hodi mantein ambiente ne'ebé mak moos no saudavel ba fatin refere, nune'e fó biban ba ema seluk atu pasa férias hamutuk ho família no seluk tan.